Eçé 11 bosór foijjonto giyói de, eçé bóle ze tará hoiyé de. Hóde kitab hól ekkán óiyo, entú kaida kitab uggúa fori baade maincé hoó de kitab mage, kitab doi no faile kaida uddá forai zagói. Te hoiyóre añára uddá duwa uggúa resala maincóre sátolla lekí di de asé. Uggúa Yusuf alaihissalamor de Ibrahim alaihissalamor kissá, mage duwa. Toi húzure honó dilcospi sáte ham inor maze cámil no. Oinno manúice ó no goré. Toi húzure hoiyé fare, húzure nize uddá cída mikká ói giyé de jinis inottú maincé ki no goré, taawun no goré, barai no lor yíanolla. Beggúne hoiyé fare mojlisot. Hé, ene zaiyóre añí atikká dóriyoré bidile ketab boro, zar ketab te bo hísafe, elaya keéngoittá maincóre ki ditam, uggúa foribálla hoiyóre, uggúa kitab goille Sura Yunusor tofsir, ar uggúa giya. Te ehón, agor komiti accíl ze, te ehón itara, itara ham salaibálla bout din waiting or modde accíl. Lakin ehón, etodin foijjonto íballa ham no sole. Te itara buzai de, itara bole, itarare komiti rakiyóre, mani sodor rakiyóre, Nur Alom edde Solimore 11 bosór foijjonto tará wait gorí saiyé, tarár zoriya honó ham itara sala loi zai no fare, borabor táki goi. Age dur accíl eddur. Te e bosór itara bout baraha boithok goijjé. Te boithok goijjé de itara sodar de, talimi boardor de sodar de diniyan ekzon loi boi táikke bole ere. Te etalla ham in no soler. Abar itara Mustokil Ali de areggúa komiti goríyore, goto bosór lóti añárar Wifakor andar zaiyóre hammanore ki goijjé, itara jari goijjé, ar tará tiañ foicá yó. Itara bóli ar eggúa tiañ dil sodorore, 20,000 ne 13,000 hoiló, tiañ foicá itara háfele kitab sába, kitab no sába. Toi ya itara nize baze hodún manúic joma goríyore, itara tiañ joma gorí, kitab sábar, ere dase manúic ókkole zugazug gorí. Toi itara mane Moulana Faruk tara en horo, añára hono tarare nelai di de no, añára hono tarar bútore, añárar bútore tara asé, kintu tara añárar bútore kúalaito no sar. Toi yíanor maze onor ekkán rai, itarare ki mocuwara diya? Lekin ehón Rohingyaye zibá elóm ma fon asé, yían óilde ahám moksod. Ín beggín illa de Rohingyaye de elóm man faite uta, o manúiccúne mehénnot no goré. Itara ekkán ham goitto saile tomade, itara to dostokot loito saile motor no dibo dostokot. Tuáñra añárar baáre goijjó de ham. O, ore Moloi Solim de Nur Alomor dara de tomade ere ki cahida nai. Dóro Faruk tara eçé ham gorédde, 20-50,000 fuainde eçé fanná foribó, 20-50,000 maincé fanná foribó. Ki lager, ki no lager Faruk tara hoi faredde. Dui kelasor kitab lage, tin kelasor kitab lage, Faruk hoi faredde. Solim de eçé eilla hono taalluk nai. Kessú no goré. Kessú no goré. Te íbar loi añára íbar loi giya di, towajju ói boi tákile ham de kessú no óibo eçé. Tetalla iín daror jinis san loire boi tákile ham no óibo. Ham de nor. Ham gora foribo. Ham de nor, ham no de ba. One itarare pressure do. Aijja Moloi Faruk sáb kere ze ham no iye. Rabota no gore. Aro ahosor na ahosor manúic hodún ora ta bokaba. Tai, tai. Hóde tok de tok sili ba 11 bosór bútore kiccú no dehá hoó de añáre. Tiañ guna firai no de. Tóile añára to eçé kemon ma goittí, Moloi Faruk tara loi rabita. Tara to añára loi rabita no gore. Ji, ji, asól yián no ki ze. Te eçé ki óiye de zuai, dóro añára kaida goto bosór beggún di félai di diya. Aksar kaida foijjó giyé goi. Ehón añára to ek kelasor kitab lage, dui kelasor kitab lage, endilla uggwá kitab no lage. Beci lage ze aró ze. Duwa tin no óile no. Beggún ettefak no óile mottor hotá eçé kereng halai dar goi. Ar zon arekkán hoór eteraz gorer, iba endilla no, uba endilla no hoór. Gar baáre duk ói giyé Rohingya zubanor mamela loi. Untú Moloi Faruk asé, théla théli gorer, Hamid bái asé, entú añí así. Eçé maze ar kissú nai, hono modotgar. Asé tura mura manúic óiye torgib der madrasa gila. Ela, to ela kitab mager. Ki, ela utte kitab mager. Hóde huzur ela ek kelasor kitab. Hom masé saibolla uggwá óile kitab óile don asé. Noile eno ze. Añára PDF gori loi, añára kitab don na. Ebbere nilam maze. Ar hodún hono PDF tidf no sini. Maana kitab tuwa. Añárattu dóro beci ttu noile ar 5 din, 6 din asé. Te hameké añárattún board hísabe fas gorí fela foribo. Beci boro giyé ze. Beci boro giyé. Rohingya ebosor, Rohingya zubanore nesab hísabe añára di felaiyum zaga goro. Foraiyé foribo fottí madrasattu. Tóile onorattu ettefak ói goto bosór foraiyé ze, prai madrasa. Ya dóro moro ze one. One aró dóro ói zagói, ya tarale tesal goro ze. Añára hoi diyum, aijja entú boro gottú zai, boi ani boi laibo. One mustokni mikká ói roiyo de talla, onore estemal gorí bela añárattu fet baijje de hoilla hoibar ra nai. Aijjó surai no fari, wallah billah talla gorí hoidde. Lekin onor osuk dekíle de, onor betowajjuhi dekíle, abar hozorot, ehón ar mar ekka accíl de Rohingya zuban na koumor bútore rewaj fon. Alhamdulillah, ehón rewaj fadde no ni? Fadde no ni? Rewaj fadde, e sukulor mazé aró beci rewaj faibolla. Ziyán de jabi toror, héndilla de asé. Odiyar komitir mikká taassubi torofdari in añárattú nai de, ere honikkattú nai de. Ere honikkattú nai. Ere no óibo ze, añí zetodin beggún loi baza así, añí zetodin e manúic in táite no óibo ze ere. Incállah taala. One dase ei báfiya koríyo kas koríya báfiyo na hoó de no ni. Ete nalai diyar ham itarattu beci de, Moloi Solim sábottu giya to ere itara hoó de eri diya, kintu hoó de dabi na, zar dabi te te gór de eri. Na, itara hoó de manúic zomi giyé, añárattu wala. Tara to emon asé, manúic zomi giyé goi ene tara ham salai fare. Itarattu manúic nai, itara de bibinno zagattu manúic loi fele komitir mazé itara. Zara komiti gothon gori fele, baade Saudi Arob uggwá, Malaysia uggwá, Bangladesh uggwá, ore uggwá, here uggwá. Engori gori itara ham gore. Añára Faruk waste. Te alhamdulillah, alhamdulillah, huzuror beci cukuriya gorir. Huzur añára loi beci tabadula héyalat goijje, ba sualat ókkol juab diye, añára ye buzi faijji, koumiyo buzi faribálla, buzi faijji buli añára aca gorir. Alhamdulillah, huzur ya toufik diye, yar baade yo ar huzuror, añára yót aiccí de beggúnor entekalor baade yo, añára mori baade yo duniyait táiyore e zubanor amol yián añára gorir fán, endilla gori koumor bútore jari sari Allah rakíbolla Allattú añára toufik magir. Amin. Toi Allah ye huzuror shefaye kamela ajelat formok.